Hoy, maghugas ka na daw. Ha? Subago pa yan ang hugasan. Di ka man lang naghugas. Iyo, halat lang, mahugas man ako dyan, may tiga-isip-isip lang ko. Ang tiga-isip-isip, subago ka pang kararason. Kasubago pa yung pangudto, banggi na, makakan na. Iyo ngani, mahugas ngani ko pag makakan na kita. Madakol kang rason. Hugasan ko man yan eh. Ano na niyo? Di man makalat. Walang tukaw. Nakakan ka na naman. Iyo na, para pahingalo lang ko to, hugasan ko ngani yan. Papahingalo ka? Ano ka pag hindi ka man naghihirom, makapagal ka. Ako na ngani mahugas, halat lang. Ako na ngani, ako na ngani. Hugasan ko na ngani. Sige na, ako na. Ikaw na, di ka magtitindog. Magduman ka na ngani. Ako na mahugas. Tapos na lang. Sige na, ako na mahugas ngani. Sabi magduman na, ako na mahugas. Ikaw ang titindog dyan. Sige na, ako na, ako na. Ako na. Paparapahingalo lang ngani ko. Garo ka naman pala ito. Ako na ngani, sabi mahugas, ta makakan naman baga kita. Di tumindog ka dyan kung ikaw ang mahugas. Ay, ito. Iyo ngani, ako na mahugas. Oh, ako na ngani baga. Halat lang ngani. Hali na dyan, ta ako na mahugas. Uy, ikaw na lang ako na, mahugas, ako na. Paduman na ako. Sabi, hugasan ko man sabi, di makalat lugod. Ay, kabasa-basa mo.